wa halalela Jehova makgotla le hodimo le lefatshe tletseganya ya hao ntate motshareng wa letsatsi re a o leboha modimo wa rona re o leboha ka mpho ena o kileng wa fana ka yona lelapeng la ha diphapang wa itlosa modimo matla ohle hore e tlo ba palesa ka haro lapa la Shiane re a o leboha ntate ka bophelo ba hae bo mo fileng bona setata sa ho loka re leboha haholo matla a o mo fileng ona ntate hore a o sebeletse a o tsebe ka mehla le mehla ntate ke rona bana re kopane tsatsing la ka jone lena mo re tlong ho celebrate ntate wa mosalama hao re celebrate bophelo ba hae a sa ntse a phela e seng a se a ithoballetse e ba le rona he modimo wa matla ohle ha re tla qala face ena ya bobedi e leng face ya ho thaba le ho keteka re keteka le bana ba bo rona hlonolofatsa bana ba hae ditloholo ho hlonolofatse bohle ba ileng ba le kabelo mosebetsing ona o mokana-kana wa re tlo phutheha ka haro lapa la nkgono wa rona nkgono e ileng ga mo tseba ka nako e telele ya ileng a o rata ntseng a o rata le hona tjena a tshepahala a tsamaya ka ho tshepahala mesebetsing ya hao ntate e ba le rona ntate Mosalama ha o se ka he ka mosebetsi ona o re leng hona ka jone lena o ka retsa hore le rona ke se ke ra hopola batswadi ba rona le bonkgono ba rona bo ntate moholo ba rona ha ba se ba ithoballetse re nne re ba hopole ha ba ntse ba phela re ba etsetse dintho tse ntle ba sa ntse ba bona ntate Mosalama ha o re ba rate ba sa tsane ba utlwa ba re bona e se ke a re ha ba se ba ithoballetse ya be le hona re ba rekela dintho tse turang re etsa ntho tse turang mo re batlang fela ho impressa batho empa re sa ka ra ba tsotella ba ntse ba phela ra o leboha ntate se ka o ka etsa go le rona ha e ba re ntse re le mofuteng ono o e bang bomma rona ba robala ba sa ja bo ntata rona ba robala ba sa ja ba sa tene ba sa ainelo ba sa etsetse ntho tsena kaofela ka tsatsi la ka jone lena e ke be thuto le rona hore batswadi ba rona re ke re ba hlokomele ba ntse ba phela le bitsong le matla la Mpholoso wa rona le Jesu Kriste amen le amoelehile mokollang kubo tsa lona di le fatshe men le amoelehile mamea a le leboha ka boteng ba lona ka ho ba phallela hore be le teng kwa yamphatsamisa Yore ke shebile yore ke a sheba yore ke a lahleha taba tsa ka di a pontsha ke tla leboha ntate Motlou ntate Mogaba le lelapa bana ba ntate Shiane kaofela morena modimo a le hlohonolofatse ka mosebetsi o mogolo o lo entseng mosebetsi o nana o mme le bontate ona o entseng mona ha se mosebetsi o tshwana le mesebetsi e meng e tlwaelehileng e bang e etsuwe ha o tshwane he ona ha o tshwane tu le mosebetsi ena e bang e tlwaelehile di bang re etse mmino wa nene o bang o etsuwe monana wa motlotopelo dinwa maphodi ka morao ho nako yane ya morena o re a kopa re le mamea di se ke tsa ba teng ho hang re lokolle mme Makgotso a phomole se ra mo etsetsa lehata ho thole ho tu re itjelle dijo tsa rona hantle re itholetse ya leboha di haka o tshilo ha monate ntate go utlwa hantle ke ndao so ke kopa re ba hlomphe ha o tlo thimparane se beng sa ba lo re kwa mpharane ba ka ba botsa ke re kwa Gauteng. So purpose of the day re tlo sizozimasa ukukhula kuka mama Makgotso o utlwa lebitso la hae Makgotso le la sekgowa ntse lebitso le hlomphileng haholo leno no ha ke no le bitsa o tla nkomanya leetong lenana
la lenka Ntate Shiane mona ga o thata o ambo o kopana le bo masumu tseleng di dinoa tsena kaofela ntho tsena kaofela o ka ba tshoa o ska pheta leeto la o kgutlele morago o tiiseditse Ntate Shiane o na hloka le kusale monyane haholo empa mme Makgotso ke yona ntse le teng le kgotso ya hae ha ke so utlwe le gata zozimasa apha ukukhula kukamama ulihlonono mme bana ba hao ba o etsetse ntho e ntle ba o leboha o sa phela jalo ka Ntate Shiane a qeta ho tjho monana o fitla re reka di casket le nga se le hlokahetse so wena o tla tsamaya at least so na le clue hore batho ba reng ka wena le hore na batho ba o sheba jwang o tlo di utlwa taba tsena ka shekulena so e tla re mohlangong ka leeto leno no o tla bo kgotsofetse mme wa ka so re kopane ka o tla celebrate fela bophelo ba hao mme re thabele wena ha itukise Ntate Diphapang phoka diphapang ke ena Ntate Shabana a etla ke re tlo utlwa hore na o re tsholela dife Ntate Motsamaisi, Ntate Motlatsi ke leboha le ka thapelo e re fuwe mona kwano Ntate Moruti a ile a re bulela ka thapelo ke lebohe Bafokeng ba tlileng kwano ho tla keteka le mme e le mme wa rona wa kwana ha mahapi le mme Makgotso ke mme Makgotso la ke tshaba o mmitsa ka la haeso ka kwa le tatwa ke qoswa ke mameya mme Makgotso ke lebohe bohle ba teng kwano le bona mameya se ke se tlhompho ho lona bohle ba teng kwano fihlela re tsamaya bitsong la morena rona Jesu Kriste amen jalo ka o se tšhuo nna ke Daniel Chabana ke Mofokeng le nna re Bafokeng hona ka Mahapi ka mane ke Chabana ke Diphapang ke kgwadi re tle re batla re le ntho e le nngwe tse ra sebeletsa mme ka hona ke ema mona ba haesong ka sebete ke emela lebitsong la Ntate Phoka Diphapang yo no tshwantse be ke ena o eme tse o itse o ile mokgathalanyana sefuba se teng o utlwa lentswe le sa tla ka tempe ke eme bakeng sa hae o teng kwa haholo motho ene ke la ka ditsebe o teng ho ja ene se ka maphelo ene le notsi e kgolo ya Phokeng e le Ntate Tilo Diphapang ke ena re tshwereng Bafokeng ka mane o no tshwantse be ke ena jwale ka baka la maphelo ka nnete le dilemo a tja kgona ho ba teng ka hona se ke re lebohile ausi o ka ke re lebohile ka nnete o be re kopane mona ka wena mme re lebohela ho itse re be ba kgutshwane nako e se ile ba isong na e jele boya ke tla ba mokgutshwane jwa ka ke le mokgutshwane tje re lebohile ka nnete be ba o etseditse mosebetsi ona mme Makgotso bana ba hao re lebohile Maphoka o hodile ka nnete le rona ne re bonela o tshaketse ka hae ka kwana ga tshedile modile jwale mme ka hona re ba leboha bana ba hao ka mosebetsi ona ba o entseng o motle ha di akana o sa phe e ba o tlotlisitseng o sa phe morao tjena re na lo fa motho re mo fe dikgau a sa ithobaletse o makale jwale ha o tla fuwa motho kgau a sa ithobaletse o thona le tjena o apeswa kgau o sa robetse o betere motho a apeswa kgau a sa ntse a le teng a tlotle a sa ntse a phela mme ka hona ke re ka nnete ra mo lebohela mme Makgotso ha ke tla qetela ke tla re nka ile nngwe ha Mahapi hodimo ma di tharo ke mme Makgotso ke mme Madibuseng a ke re ko a shane le ke mangwa boraro ke mme Mathabiso mo ke tope tsa Phokeng tse ke a bona a ile a fihla pele a nka o na re ho ba bang sa monyarela ka Phokeng ka mane ha Mahapi mang ai ho temo ho fihlela batho ba bararo ka hona ke re ke a le batjha ba saiso hampe re ketikeng ka kgotso hle wele Ntate Motlatsi sa tšhulo wele bontate ha re tshireletseng bomme ha re tloa mmo
o fihlela mo ba tla fihlelela teng ba fiela mo ba yang teng a se ka ra iphetola dinyamatsana go bomme le se re bua hampe re a kopa ke a leboha wa tseba ke ntse phoso kgolo o so hlomphe borena bo boholo le marena kaofela teng mona le mmem councilor o ile ba re go nna tlompo bue ka nna dikgetho ke tsena o no tsho ena mme o teng mona amongst us mme Makopane kaofela hle bana beso bo mme kaofela le batho ba kereke o ke le hlompile ke le hlompile haholo ntate Moraba o so le teng ntate ke dumedise mami yahle le bagotsi ba bona ka bongata ba bona ke be se ke re setšhaba sa morena dumelang bomme le bontate ke a leboha he o fumana metsotso e mmedi ke nke ke bue lebitsong la batlou ya pele tše batlou ba re ba leboha goba le mokgotsi a tshwana le ntate Šiane mmoho le mohatsa hae mofumahadi mme mohwehadi e re kopaneng mona ka yena ba re ba leboha hape bafokeng bano ba ba tswaletseng enwa mme mohwehadi ka hona ba teng batlou mona ba itlotla tsheetsa letsatsi le le kana la mme ne ke tla ba emisa ka maoto empa neneng ke motho a hlomphang ba teng ba bangata hobaneng ba mo tseba ho feta mono le nna ke le mokgwenyana moholo ke kenyatsa ka ditaba jwale ke a leboha ho ba le mohwehadi a tjena ka enwana ke motho a ratang ho dula mona ha hae mona ha batle ho qakeisa batho metseng ya bona ha ile mane ne o runa re a phela ha le runa mane ke a ka nka nako e telele mpa o tla jwetsa hore ha batle ho siya hamtaka mme ya o sena motho ha tsho ba le o tsebe go sane o tla kopa o tsamaya ke motho a khotso nna le lapa la ka re fumane maele a maholo mona ho yena a se motho a potapotang dintho wa ditoba a ntse a tshwa ka bonolo ha bona ga lutlwane o tla re o ho lokile wena lo ga a etse argument so ke thabile he ho ba le mohwehadi a jwalo a nthusa hape he ho hodisa bana beso bana banana ke ba bang ba bana ba itseng re lakatsa hore ho be le birthday ya nkgono ba ne ba sa tlo tsho jwalo ba sa tsebe gona nkgono ke motho a jwang ke a o leboela Mofokeng e se ka le ba bang ba ka thola mohlala wa hore ka nako e nngwe ho hotle hore o thabele motho a sa phela ke a leboha thapelo ya ka e re ntate Modimo a o ekeletse matsatsi ka mokgo a batlang ka teng rona e be ho support hobane neng boteng ba hao re fumana molemo so ke a leboha happy birthday mme man bonke ntate Moraba ra leboha ntate ke taba tse monate haholo tseo re tla re kopa bana ba hae ka morao mono be grandchildren nne mpotseng ka mora ditlolo le wena motswala Mamdumi le tla itukisa ha o qeta ho bua ditlolo ya khola le tsamagala le bona ntho tsena bana ba di tsebe ntho tsena bana ba di tsebe ntho tsena ya ba itse bana ba banyane nna ba khotlo o la go kopa gramophone be teng le tsebe o bona go hotse a letsa eng tsane tsa bona ne di sothwa ha e se tla fellwa ke na le tienana sprint senana e batla e pontse ha potla utlwa ka o tlaile tsena se di connectwa nye motlakaseng ke ena ha gramophone ho teng di LP mane ne tse le tsa pina tse ngata jwalo ba tla di bona bana se re qetile se re enjoy hore na ke ntho enana e tjena
ondizalayo umama lo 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 ondizalayo umama ondizalayo umama lo ondizalayo umama ondizalayo umama ondizalayo re iphumana re le lehlonono haholo aging ene ke le ho yona goba ke kgola pei re tsamaya le mme ha se ba bangata ba ntseng ba ena le bomme ke ka gona ke reng iphumana re le lehlonono re leboa Mofokeng Maxhosa a re umntu ongumama imbokodo moya ka ene le mbokodo nna sa sebenzi e ka hwa tshatiso mhlaene ke pepezela hore ke esekolo nya etsetsa ga bana ndi re je papa ke ne ke hlaola ke le mmisi ke sotho le post empa tsiminyane ya haeso ke ne ke hlaola tsiminya haeso ke ne ke hlaola ya leboa mme wa ka ene le mme wa Senzele a sebetsa ka thata ba se ba le mmalwa bomme ba Senzele ba teng Miss Khwadi mme Manzolo Mnukwa ya le siyo titjhere ya bona ne le ntate Lebelo ya a ba ruta ho baker ho etsa meriana ya sefuba di Vicks di Candle wena Ntoni buka ite mane nka etsa ntho e boimampe ya kerata rile ka bana ba bangata ba nana hore ke nna moholo no ke ne ke na le abuti wa ka a hlokahala ha qala ka hore o ithuta o dula ka tsamaya ha ka tla hlahana a ke hlaha ha thwe lebitso la ka ke motshedisi ke tshedisitse batswadi ba ka bitso la ka la paseng ke motshedisi ka hola he ka ba ntho ene ke le ngwana ka moraka ha ba teng e mo mshanyana le ena se ka ba hola ka mora eo ha ka tla hlaha gorula yena ya ba re hola re le babedi wa bangata ba nana gore re babedi fela ha iso no ha ho jwale ba tla di bua taba tsena bona mhlang tate modimo a ka hopola mme ke sa tla buela nke ke ka kenya program goba ha ntho nka ba nka e bua a se a le siyo a sa utlwe le ha ka moruti ha qeta fela ha thwa re eng le tsaile re jeng re tsamaye re leboa haholo Bafokeng ka mme enwana e bang re na le yena bogotho ya mo ba setse ba le babedi le mantshokoleng ke bona bomme ba mo o dutse le ngwana bo man bana ba ka bane ba sa tsebo ba ruri ha o hlaha mmangwane bana ba khona magotso a tsheba mo shebe mama ke khona magotso ha hlaeng khona bona ba shebe ba he khona magotso ko feng ke ngwana boyane mmangwane ba setse ba le babedi e be se ba malume Tilo mme wa ka ona le bana ba bo mona tafoleng ena ya diphapang yes
mme Mantsho Diphapang, mme wa Dr. Diphapang ke nkgono wa ka bomme ke malome wa ka ena ngwetsi ya bomme ka lebo ke mangwane eno ngwana bomme ba bangata he ba Fokeng ke lebohile haholo re le tjena re bana ba mme ba ntate Shiane re a leboha haholo mme o re ratile le ngwaneso a rata bana ba rona o rata le ditlolo tsa rona a tsabela ditlolo nka go di rata ho feta rona ditlolo o di rata ho feta rona ke a ba leboha hle le bana tlolo tsena na tsa mme wa ka tse itseng mama re kopa ho etsetsa nkgono birthday mme wa ka 92 ya hae e qetile ka March empa ka baka la mabaka ga bona hore ha re itlise mona ho Mei ka baka la mabaka ke ba leboha haholo hobane ba ne ba re nkgono wa bona mane Tlou o tsamaile ba sa le banyane e se le eno fela ha ba tsebe bontate moholo ba ne se ba setse le mmeno ba re re batla ho mo etsetsa something o re ratile le ana re otla ka faduku ha re seba ke a leboha ke ska ka senya nako ke a leboha haholo ke lahlehetswe ke ntlo mona Roll Haze hape ho ntahletseng ka mona ke a vegetable garden eneng e le mona eo ke eneng e re Phidisa nna ke Malebitso Lebenya ba bang he ba tla ntse ba ka lebitso la haeso Mpati Tshalo hankao ke ne ke dula mona Roll Haze ena eneng e le mona ke sebetsa Maria Lindi re ne re dutse ha monate bona bo le a Smakgotso a re fa moroho mona re mem o ikgelle moroho mono hantle ne ro jella tlala le metsi he re sa sokole na sokolehe ka nako eno Mpharane mona empa Smakgotso a re tanka ke ane ya metsi itse ha ke tsamaya mona he ka January 1987 yaba ke siya ntate Modikeng Lebenya e le principal ka mona ke mhlankana ka he eno Mabenye mane ke na ya ntseng ebere ya metsi ya bofetwa mona a ke na bua ntho e ngata hle ke kopa hore ke fitise molaetsa ona hobane itse ha ke tsamaya mona ya bohlokwa hape ntho ke ne ke khutlela sekolo ke na le pressure e etsang hore ke khutlele sekolo ya ba ke mo siya le leseya moradi ya ka una etsa grade 2 una etsa B ne so be di grade ka nako eno una etsa B ya bitswang Lebitso o teng molaetsa wa hae ona he mona a o rometseng o sebetsa Gauteng love you nkgono Makgotso from Lebitso Lebenya jwale he ho teng le tse ding he ka mona ke tla sia paper bag ena ho wena Ausna ke le rata ka o fela hlenne le re tshwere hantle Ausmalungwane hoi bang ke ausi wa rona eno le rutwa Malungwane ntsa re Ausna bakeng sa ausi Bonana re ho thwe ke mang ya ba re latela hona mo he Ausna ke tla kopa o sia paper bag ena ho wena Ausna ke a lebo Bonang ndiyabathanda nabamampondo ndiyabathanda bantram usisimunana uthena namkelekile wena bakwantshudu njalo anninawude sinigqibe mani
ile nto sivele sigeneralize sithi wonke umuntu okhoyo kodwa ke unebalule because ningabantu ababaluleke gqitha nisuka nakude namkelekile ke mampondo amahle. Yes, ntse tsama hantle program ya runa ha re so sale haholo. Le a tseba ha motho tshwere mosebetsi o tla no beteng batho ba kenyeletswang ka mabaka a itseng empa ha re so kenyeletse ona tje grandchildren a ntse tla ka kwano ke tla tloswa ke yona mona mo game grandchildren ditlolo le ditlolwana jalo jalo ha urata edisa kae le kae kaofela empa batho be ke tlotla mo inula ka hare ga o dumedisa maphoka aus mapaseka mme magotso shiane ka lebitso le matla la Kriste morena wa rona amen mme magotso ke nkgono wa rona ke nkgono magotso nna ke hotse le Mothepane Moraba e leng ngwana wa mamkholo le ntate ha ke no re ntate moholo le ntate ho holeng ha rona Meipone o na tla ka morao o re hodisitse sa mannete nkgono Magotso ka lerato le makatsang ka thabo ka mosa boholong ba hae je ka ha se a le mokana re hola o gogobe le hona je ntse re tjho re hola o gogobe mfukeng ho holeng ha rona Makoko o na shapa Makoko ha o no tseba hore e teng ntwe ke yentseng Mothepane a sa tseba yena ne ke mnahanela hore o tlo shapua ka baka la nkele ao ngwana mamkholo aka ne re tshaba he thupa empa ene re ha ka ba ke utsitse makwenya ka khabathing ne ke mo sebela be ke re le yena yo lenka la hae le kwenya se ke ka msebela fela Meipone pele a robala o natisa hore nkgono ke kopa ntho tse mnate tse ka khabathing o na sa tsebe o bitsa le kwenya re hotse mo nonong ha na re shapa mo radi wa ntate Mare le nkgono Malekgetho ho nona le Fatuku mona lapeng Fatuku ena o re o na sa elahlwa ba ha na hlatswa dipitsa o re ne mo hlakudisa hantle empa le rona he e ne re tsipa ditsebeng mona Fatuku ena o na re shapa ka Fatuku tsebe tsena a etse e be mongobonyana pele a tla re shapa ka mora nakonyana ho ile ha ba teng ausi Nthabiseng mola botjoena he botoutu ba o sinkelele o sinthipe boni yena ka nnete e sale e le thulatu ngwana ha iso le hona tjena o ntsa le jwale mona o ka moraka hona tje o ka morao Nthabi o le a ba teng a hola Nthabi le yena ana be botoutu he ka ntho tse mona o no beikwa ne re na le buka e ngotsweng Masutsa ya nkgono a re bakela bo banana bread ke hopola ka tsatsi le leng re sa tsebe hore lofo le mona hae o ka ithola ha ipakuwe go lofo ya bohobe empa ha ile Makoko ena ile mme Magotso o na re etsetse lofo ya bohobe e brown e tshwana hantle ena e ba ngwana tlo sotho ke hlephu e hlephulwang fela hoba ine sa sene re se ha tjena fela ka thipa empa ina le re fufura yona le betera re hlephula Makoko o ne a beika
mona lapeng ne re tseba hore ka Sontaha rona re a eja mafatshe a thothomela ne re wa ja ka nako e nngwe o bone go entse ka Sontaha sena o tla ba entse tjeli e kgubedu empa haholo-holo he o ne atisa o di etsa ka mmisa ha o ne ho thwe ke mmisa ka kerekeng ne re tseba hantle gore le hae mona re tlo tla ja ha monate Nthabi o ile a hola botoutu ba ha yena bana ka boetsa o na rata ho bapala ho candle ha o laituwe candle empa he ne re ha re rapela re entse ha tjena mantsibuya ana butshele candle rona re tutubetse ena o ntsa butshela candle o le a hola he le ena ile ke ya mongwapa he fatuku hana ko entse haya morena Modimo a arabela dithapelo tsa batloung a arabela dithapelo tsa mameya makgakore kaofela hlaha ngwana mshanyana fihla ngwana mshanyana e leng mang ha ke no re ka lebitso la hae fela ka re e leng Malome Karabelo a hlaha Malome Karabelo ga mo qoqosha e seng hona tjela ha se re msheba re qethuwa re etsa ha tjena re mo pepile motho enwa ka nnete le yena o la ina ikhulela nna ke ra ha ona ngwana se mbotoutu ha hola na bulela metsi ntse re le ka tlung hona le moqomo mokana o nang le pompo ona a bulele maluti mono a tshe a le mong a tapa ka ra metsi ha re hlaha o qwetse ke metsi wa dula lefatshe o hodile he ke enwa ke ntate hona tjena a ntse a photlwa ke makoko dinko tsenana ne di na le hore nko tsa rena ne di na le hore e ke di spharanyana a re bana ba ka Vaseline ya lokisa a ntse a di hula hanyane ka Vaseline di hula hanyane ka Vaseline ya feta leo ya tla ya nako ya fihla palesa ya ntate Shiane ya re ha e fihla palesa ntate Shiane o utlwile ho hule ha bua monana ntate Papiki a bua ka hore cheke palesa entle ena ya ntate Shiane e entsweng ka jena ke ena palesa o na bua ka lerako le seng le le teng ke tla e beha ha jwalo Mofokeng nna ke tsebe ka nnete na re ka leboa ha jwang re le ditloholo tsa hao hona tjena re leboa ho menahane re leboa ntate Modimo re leboa le badimo re leboa le batswadi ba ebang ba ile ba o tlisa lefatsheng ba o hodisa ntho eno e bontshitse hore le ha o so ba siya o re wena ka nnete nna ke a molatela Mtakameya wa iphihlela monana ha Mtakameya wa dula wa o aha motse wa re hodisa hona tjena a ko bone na re batle jwang ha re eme mona re matsweletswele tjena ke wena re di bono tjena ke wena ha ona mo re dinkileng teng ntho tsena kaofela re dinkile ho wena Mofokeng ho batla o dule o tseba hore re tlo dula ro rata ka dinako tsohle ho ka ba hotsho ho ka khanya ho ka napula ho ka fihla sefefo re tla wang re tsoa kaofela re le ditlolo tsa hao ke tla kopa hore batho ba baholo ausi e mong a pelaka ka letsong lena la ka la loja e ne re ha tjhakile monana ke a tshwele bitso e ne re ha tjhakile monana a re nna ke hopotse mama o feta maobane hai makoko a butse rona o mo hopotse jwang ke mo hopotse o feta maobane jwale mamina o paqisa le ha o lla hobane meokgo ena e ka nna ya itswela fela o no e etse tjena mamina o tla tlameha o no hule ka nako eno ha o so le ka sefuba ntho eno e bontsha hore kaofela ha rona bana besong re hodiswe ka lerato ke a leboha haholo Melang batho ba baholo bomme
bomme le bontate le bana kaofela ka lebitso la Morena wa rona Jesu Kriste, amen. Ka sheko he re tlile ka nkgono he re mbitsa Kokoza. Ha le yo le leng lebitse re mbitsang ka lona ke Kokoza, le batjhana ba mbitsa ka Kokoza kaofela rona re le bana ba hae. Kokoza ha ke no ba motelele empa fela re tlo leba boteng ba hao. Re le hlonono ka hore rona re le ditloholo tsa hao tse o teng tse o bona o phela ebileng le batho ba bua ka wena re tla tseba o motho a jwang. Re Kokoza he re le bua ka wena o le o le nyoloile rona le bang o ntsa re phelela hobane nkgono batho ba bangata bo nkgono ke batho ba bang ba phela then ba re siya. Empa nkgono he o bile le matla ntate Modimo a mo ekeletsa ka dilemo hore le rona re nne re kgone ho phela bophelo le yena. Jwale sentse ke buela le batjhana ba ka hore ba le hlonono le yena ba mo tseba. So Kokoza re le bua haholo ka lerato la hao le boteng ba hao. Ke rona bana re le bana ba hao re tjena ka baka la hao hobane thuto tsa hao di fetisitse ho batswadi le batswadi ba di fetisitse ho rona. Jwale re nkgono Makgotso Kokoza re le bua haholo re le hlonono ho wena o bentse o be le nyolo ile rona le re phelelang. Ke a leboha ka ditaba tsena. Bendinixelele ndathi ndinabo abantu abazalana. Bendinixelele ndathi ndinabo itse a o se monana o ntlhalosetse wa tseba mme o sa ntse ke mo bona ke re mme no tsala le mme Makgotso ke a qala utlwa o ngwana ya ha ba dutse mona ke re ke yena mme no tsana le mme Makgotso ke qala ho utlwa hore ke ngwanana tshwano e kalo o utlwile heta ba tsa Kokoza ntwe ke ratang ka Kokoza a ke so utlwe nna ho to sebile mang a etsang ke bua nnete. Jwale potso go rena wena e be o tla thweng ka wena go no ipotse mo mo dutse mo re be nna go ka thweng ka nna bana ba ka reng ka nna ba tla le ipotse potso tseno no. Kokoza ke a leboa mme go kwata ba tsetse fela ke a utlwa gore ka fa tuku teng o mobe ka fa tuku wa otla ile eta ba tseno ha mme mpotseng le motswala Mamotumi ba ntse ba etla ka pele tla nne ke bua iqekenne le tle ka pele bo mme baka Zenzele tle itukise utlwile roteng Zenzele e kopang hore e tle bua mme makopano na tsa le teng o se makopano kae o tsa le teng teng tselanyana tlatla ka ona special le yena ka nako ya hae. Re a mo leboela mme Makgotso Hlabatho. Yelala. Re leboela mme a nang le lehlonono, a nang le laki, a sa tshwanang le basadi ba bang. Ebile ba mmalwa ba sa tshwana le yena. Ke tsofetse ka shekulena ke na le 81 ha ke so bone mme a etsetswang birthday ke ditlolo tsa hae ya kgomo. Mokgotsi ya ka Modimo a o halaletse. Modimo a o ratetse jwalo ka o ratwa ke ditlolo tsa hao. Abe a halaletse le magabunyana ana o etseditseng mokete o mokanakana. Re bo mme re tswetse kaofela ha re ditse. Fela hayo a tla tshwana le Makgotso. Bana ba rona ba emela ho ema ba etsetse bila le bokose. Ebe le hona ba re pakang. Se re thotse se re sa tlo utlwa letho. O le hlonono mokgotsi ya ka o le hlonono ngwana ntate motsamaileng hapile. Le nkukile mathabalaleng. La nketsa le mme ya kgathe a ke lona. Ke Makgotso, ke Matshepo, ke Mapontsho. Bana ba babedi ba se ba ntshile ke setse la se Makgotso utlwanang ha re le babedi jwalo re ya phuthana
re ya neletsana ngwana ka ha fihla tswa sekolong o fihla a tjaba le diapolare nkgone makgotso itse go dumedise jwale o kopana ka diapola o lampitsa go tlong kgalla ke re mokgotsi yaka ke tle ke tlo leboa hoba re a utlwana ke a morata wa nthata ke na le sebete sa o tjolwana ke sebile ke ratwa ke bana ba hae ka baka la o bona lerato le mmabonang ratang ka lona ke a o leboela o fedileng ke nako bana beso o sana mo re tla teng re be batele beni nixelela ditindi nawo abasana ibine basadi ha ile utlwa gona ke sa tsebe gona nka reng ha di bua ka smartphone batho bana ke bana ba malume bana ke bana ba malume nna tswala ha papa au sma khotso le ndo sma paseka ke bana ba malume ha thabile mhlena ka fela tla ntsa nna ha ne ke chata ne ke petjue ke re ga khathi ga ja mpepile na o pepa motho a chatang matlau ya makae ka nnete ke utlwa ke na le motlolo ba fukeng ha o bua ha tsena ka lona di ntse le ditulong mona ho sa thwe ha ho sa tsamaile nna ke ne ke le mtlhana ha papa batho bana ba babedi ba na le kgaitsedi ya bona e se le bona fela bomtswa na papa ngane ke fihla ke tla bala mahetleng dithu ke le ngwana thothi a se mafotso ka le ya le bua a ke tsebe go nang ka reng ha ke tla le fela seo ke se buang ka letsatsi lena la ka shego lena ke se bua le batho ba batjha ka letsatsi lena la go mapasa ke re batho ba batjha ha ke le ithuteng go hlompha batho ba baholo asma pasa ka yena o tsofetse jwetse ke tlhompho ntho ya pele ke tlhompho e etsang hore be wa gola bana ba rona ha ba hole go hloka tlhompho sena se ketang ho etsala ona tjenana ka mono ke se pakang go hloka tlhompho bana ba rona ba keke ba hola ba bana tlhompho ha o tsebe rona o kila go ha mang go thona le makoti ha o sa nyala hona tjhe ke bana nyana ke ba shanyana kwa taua ha ona ntho engwe e etsuwang empa tsebang bana ba ka tsena ka o fela tse le di etsang le ipitsetsa le bitla ke le bitla fela gona tjenana ba ha ba khutla mane ba tlo bolaua le bona ke ngwe fela ntho ke thabetse gore nke ke ya meka letsatsi lena lang go makgotso nke ke bua le batho ba batjha gore batho ba batjha itshwareng hantle bana ba thimbanyetswe ba dawa ha khutla bosiu ka 12 ha o utlwa so tja ba se ba gwane le monna ntho e sa ba rwane ke go hloka tlhompho ha o nyetswe ke monna tseba gore monna hao jwalo ka no hlompha mmao le ntatao o hlompha jwalo monna wa hao ke yona ntho e tla etsa gore re be re tla ba le dingwetsi re be le ba le ditlolo re tla dinka ka jwa gobane ne ditlolo tsaka di etsuwa ha makgotso di tla dula makgotso e betsa makgotso nna ke na le moshanyana ha ke na setloholo empa ha o bona le letho ke a leboga o tshwere puo ye nngwe go ye mong uthi loo nto uyenzayo uyazenzela nto o etsang wa iketsetsa nto eno e etsang wa iketsetsa ha o ntso tsamaya o bolaya batho mona o tla shwa le wena tla o bolaya ka tsela eno ntse o bolaya batho ka yona o re mempotseng se Peter ba bana bana mo re batla bo bonana ba utlwa ha mme Makgotso a sa hlokahala o re le skela molala mempotseng hobane mme Makgotso a sa le siyo
ya etsahala e ntho e jwalo le ske la mo lahla mme mpotseng hobane mme Makgotso a se a le siyo le mamedisitse ntswe leno hantle haholo ha Zenzele ntse tla ka pele ke tla tloswa ke yona mo Zenzele ha e tle ka pele e tlo re qa ke se tlhompho go mogolwane Singaye Thopi ya Phokeng Bafokeng ke batho ba bohlokwa haholo ha palla e le ngata le moruti wa bahlonipha ha rapela o tla utlwa a re ntate re se re kopa le yona phoka ba bohlokwa batho ba ke se hlompho ho motho wohle ya teng kwano ke le dumedise ka lebitso le letle la morena wa rona Jesu Kriste amen lebitso lena he le sentse le itlhalosa hore na le bolela Zenzele iketsetse se ke wa lebella ho etsetswa tshimo ke eo ka hodima rome moo ke tshimo ya Zenzele eo ho ne ho lengwa moo ehlile mme Makgotso ke e mong wa bona ho na le matsatsi ao ho kopanwang ka ona ho rutanwa mopheho batho ba jwalo ka bo mme Mahopo batho ba jwalo ka bo Mofu Mentwetsi bo mme Matheko Kugushe ho phewa jwalo ka ha ba se ba boletse bana ba re o na le buka eo ho thweng Masutsa le ha ntate Faku e teng buka eo intse sebetsa le hona tje ha o le mme ha o tshwanele hore o dule o ntso touta ibe ka shekule ke tla tshakela ma o tshaka ha ho entse jwa ha o dule fatshe ha ona ntho ka etsang ka tlung ka mo tshimo ke eno iletse he ya Zenzele ha ho batjha ba ithasellang batjha ba dula ditaverneng jwale ha o motho a ile mantshimo eno phuthama hae ke yane intho nngwe je e ke sa itsebeng phuthama hae ho ne ho rutwa mosebetsi wa matsoho ho rokwa mono ha o batho ba nang le thasello ya ho ithuta ho roka itena e ba tjena batjha le itlwetse tsohle ke di rulela ho batjha tsena tse senyehang di senyeha ka baka la lona batjha lena le sebaka sa ho ya jwaleng fela ke bosiu ha re robale ke lona o tla utlwa pina ka bosiu bono o makala hore na mme a ntseng a bina ka nako ena ke mme a entseng jwang bana ba setse le mang ha o le mme bonahala ka matsohong o a lema o a hlaola o a pheha o a roka e ngata ntho ka etsang e ngata ntho eo ka etsang re ile ra ba ra fuwa mothusi ke kgoromente ke ka moo re neng re sebetsa ka teng rona ba dilemo tseno ke ntate Lebelo ke le ya motseba ine le molemi hona mona Mpharane ho ruwa dikgoho ho ruwa difariki ke dintho tse kenyang tjhelete tseno tjhelete ha e kenywe ka ho qheketswa motho a tsamaya yo qheketsa metsi ya batho a tsamaya yo bua leshano motseng a roka di ma 100 ranta ha qeta skebe ya khutla le 100 ranta yeno sebetsa ka matsoho a hao mme Makgotso ine le e mong wa ditho ka nako ya ntate Father Bertram re a tseba hore Father Bertram ine le motho wa timo ka hona he a bile a kadimana le ka katakata ine sa hiru katakata e neng e sebetsa ine e kadimana Father Bertram a rata batho ba lemang
a bile a itshoka molomo wa hae ngwana le Jeremane a re batho ba Mpharane ke a ba rata le ha pula e sane ho kubella marwele masimong mane ba ya masimong ba ilo lema ha ba tsebe hore na peo eno e tla mela kapa ha ena o mela empa ka mohau e ne e mela ka hona batjha a ke linkeng bohato bo botjha jwala bona ha bo kgutlisi letho bo tlisa tsietsi fela dia etsuwa dintho ka matsoho o kgothana o tla fumana motho a moso qhaqheile mokobo o so ilo tjheswa mosong ha o sa ruku konopo e gauile ka baka la konopo eno le nngwe e gauileng o ilo tjheswa ha o tsebe rukella konopo molemo wa hao ke o fe o le mme molemo wa hao ke o feng o le mme re a leboha he mme Makgotso ke a leboha Mofokeng wa ka ke tseba le letsatsi le waneng a tjhata ka lona ne santse ke ja mabele ha itla mona ha shiane bana ba hao ho ate mo bankileng teng hore ebe ba ile ba etsa ntho e ntle ha kana re thabisana le wena mme amen ha re di ele di kgala mokgopi o motle o mengweng lapeng le ela ha qwanene la sebeu ha be se ke ka ima ditumediso tsohle tseo seng di entswe ka pele empa ha ke re dumelang bohle le hlomphehile dumelang bohle le ha le so dumele ke le bona hantle hore le tswile taolong mme Makgotso nna ke tsebe hore ke monke re a tsekisana mona le sena o re mme ke rakgadia nna ke re Makgotso ke kgaitsedi ya ka ke ausi haholo hobane ntate eo ke tswalang le yena e leng moholo lapeng mane Phokeng e ne le abuti Mare e ne le abuti wa ka e ne se ntate empa jwale ntate wa mme Makgotso e ne le ntate Mare re tsekisane mono le sena ho be qetele ha mtshana wena ha ke mono hempaneng mo ke batlang ho tlatseletsa teng fela mane sentse le mane mme o sa di buile sentse le ne le taba tse bohlokwa tse neng di etsa hore motho le mong le mong a iketsetse jwalo ka ha re jone tse re a se qeshwa re qeshwa empa o fuwa matsoho wa fuwa mobu hore o sebedise re ne re leka go kgothatsa bo mme hore ba iketsetse malapeng ka nnete mme Makgotso e ne le mong wa batho ba ileng ba matla ba kgothalla ho etsa mesebetsi eno o e entse empa he ho feta mono jwalo ka ha mme a se a buile ka ena ha ke sa tla ya halelele empa ho teng ntho ya bohlokwa e sa kopanang le sentse le kwang fela ho e fetisa hore hobaneng re leboha mme Makgotso ha fuwe matsatsi ana mangata a kana bophelo o fuwe matsatsi a mangata a bophelo mme Makgotso nna ke le mmalehile pelo ke mokgwenyana wa Mpharane Thulamela empa ho kile ga ba le setsokotsane sa ileng sa ba teng mona Mpharane ke le siyo ke le mosebetsing se neng se tsokotsa ho le hobe ho bonahala hore ho ka nna ha kgawa moya kapa ha etsahala tse ding ha mme wa ka ne ya na le mathata mane isa ke fitla mona hoseng nna ke mokgwenyana mpaneng ke ngwana Mbongwe mane isa ke fitla mona ka fitla hona le poho e kang ya hlaba e hwanka he ke mane ho fatshuwe ka ditlato ho entse tsohle hore se ka ha bulela isa ke re he bana ba re tla kena ha ba le bokomo a fitla mme Mbongwe a le siyo mane ya peng ke kopa nna hore ho bona le tlatso rona ntateng yona hobaneng
ha re lebohisa mme Makgotso nako e fedile ke a dumela mme Mambongwe mme Makgatebe Mhlangoni le Motsome ka tla mo fumana a tshireleditswe ke mme Makgotso mona lapeng lena hore be tla a fumana a ntse a phela mme Makgotso o se ke wa itloela pilione ya hao eno o nno o be jalo modimo tla ntse tla o ekeletsa matsatsi a mangata a bophelo go feta mona mo seng le teng e se ka o ka re phelela mme wa re a leboha thank you Tolena lena kilejwa tla le bonda te wanda ke dumedise ho motho wohle ke sa senya nako ile tsatsi le a dikela ke tsatsi la Maria ho be ka ntle ka mo ke le bonda te wanda ka go mphe sebakanyana senana ke tlo tla lebusa mme Makgotso bona senyena ya ifuweng ke ntate Modimo mme Makgotso re a o leboela Mofokeng ha ke thabile ke re ke ragadi ha ke sa thaba ke mme Makgotso ke thabile e so bane ke kginne empa thabo tsena ha di tshwane na le thabo tse ding tse etsang go ukukwa go tswalana le motho ohle re a leboa Mofokeng re leboa Modimo ka bophelo ba hao ka ga Phokeng le ka mameyeng go ba le motho ya mogolo ke tlotla ka ga lelapa ka ga malapa ka mona re ipitsa batho ba baholo gona empa ha o sheba gona re ba kae ka dilemo ntate Modimo re a ba leboela ba Phokeng re a ba leboela mameya ba o santsana ba boloketse mme Makgotso bana ba se go ba teng ha motho wa mogolo ka ga lelapa ke glue ya lelapa ke bond ya lelapa malapa a wedi ba ona ba ha o le thata go thula tang ga khadi ya lona re la teng ga khadi bo ga khadi ke bona ba tseba meetlo le maseko a malapa ka bohadi le ka ha bo gona mo go tswalang teng re le ba bohle jele re ya molebo wa Modimo ha go iketsa halla ho thwa ha o hlompha maolo ntatao matsatsi a a tla iketsa lefatsheng le o le neweng ke Modimo wa hao re a o leboela mme Makgotso ke nahana go le bana ba hae ba tshwantse be bankile mohlala ho mme Makgotso malapeng a o ba leng hona ditlolo le ditlolwana empe le gato lena leo mme Makgotso a le bontshitseng ho rona bohle le gona bo batsamai ba kwana bo ha Masopha o re hlako le ditse ka le gato lena nna ke fihle mona Mphagane hona le gato lena ne ke le makoti wa ntate Tsapi nna le bo mme Manthabi ha ke qala o tseba le gato ke qala o ithuta mesebetsi ya bohadi ke itsebile ho baneneng re ne re sebetsa le bo mme Manthabi go le monate o le jega lebola mme Manthabi re a le lebola ba tshwantse be le kopiletse kgolo a santsane ya phela gore ha o le tjena ngwana o etsuwa tjena ha makoti ho le tjena re etsa tjena ibe le thutile le igoletse tse molemo ho mme Makgotso ke galla ho feta ho ntwanyana ya o qetela e reng re le leboele ho banene re ntse re bona mme Makgotso a ntse a le motle a le sokono a le tjena ibile mme Makgotso go so utlwe ka ntle ka mona ho thwe o la ka bona a tsa matsotse ho baneneng batho ba baholo ha ba hola ya lahleya hona le bitsolane la sekgowa le sekena bitso ka notho ke dementia ba lahlelwa ke kelello motho a hopoletse etsaetseng khale tsena tse etsalang ona tja di lebala a hopole batho bo ntate Shiane a re bitsang tata lona ka manutu jana o mojile yana mojileng kgatho o hopola tsa khale tsena tse etsalang ona tje o di lebetse ibe tšhelete ena ho a inkelo ha sa hopola le tšhelete a sa hopolang ge a leboa ho ntate Modimo ga re so di utlwe mona skoting mme Makgotso ntse le mme Makgotso e re moratang ha soloi ge leboa Modimo go ba batswadi ba rona ba ba tsietsing ya o gola haholo le go ja go thabela empa hobane hona le disiki tsena tse teng ba qetelle ba baloi re a leboa ho Modimo hore o mo tshireleditse a mo tshireletse jwalo re ntse re thabela go gola tse kgolo tse ntle go yena hola Mofokeng hola o bone tse ding tse ngata re a leboa ka bophelo ba hao ke a leboa to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Gogoza. Happy birthday to you. Una one. Una two. Una 20.
baratuwa ba rate ya moreneng eya Kreste ke morena eya ke leboa le batho bohle ba teng kwane ke leboa tsohle tsa letsatsi la kajeno Ntate Modimo a re fe mohau le lerato re phela ka mokgwa oo ho tsebang yena fela amen. Mama Khotso ke sena tulo sa gago sebo o so tla dula mona e se ile ka dula ho tlosa meriana ne ke tlosa meriana le thokolosi se ke ile ka dula ho sona ke sa hao he tulo sena mme ke tla neletsa ho Ntate Pule hle Ntate Pule ka o bonga batho ke kopa ho lokisa ntho e nngwe e reng ke a ba bona bagotsi ba Ntate Moraba ba tsamayang le yena go tla mona bohweng ba hae a Ntate Shiane bao itseng ha ba utlwa hore ke tla ka kwana moketeng wa letsatsi la tswalo la mme ba re ha re na o sala re kopa ho tsamaya le wena bo makoti ba rona bana ba hao ntate ba bua ha monate ha ba bua ka nkgono ka hona ne tla ba kentse phoso ha ke sa ro bona ke ba bone ke bua ka bahlakwana ba Gorgeous ba tswang Hanchodu ke bagotsi ba ka ka moradi ya ka moholo ha o ntso thoma Mthepane ko ba le Mthepane a le mona ha kwa Gorgeous moradi wa ka ha so fihla bokolla a re ha Gorgeous o itswe a ba bona hore a tsamaye kapa a ngale o thabela ho ba mane ka baka la tshwaro eo ba mo sereng yona ke kopa le eme bahlakwana wa ka hle hanyane fela tje le re fela la ka matsoho fela shine mo leng teng ke tsa thabo ke sa bana beso masibonge hona le madosinyana na a tswa hole kwana le sikisiki le bona ba mo tsebile nabo khona madosini abuya elisikisiki nabo ba azelo makhulu because banomakoti ongo ntombi yami nabo bathe xa beva ukuthi ndiza ngapha bathi mkhosi sihamba nawe siyamwazi uma ugogoza ngenxa yalo mntwana uthetha kamnandi ngaye bantakwethu siyabulela hle kakhulu nisho xa nifike ekhaya nitsho kumakati nitsho kubo bonke amadosini wonders thank you very much ndati yaleshana bua ke rongwe ha ke ya ona le mga puo yeno a re ha ke a ithoma ke rongwe se ke le moholo may his soul continue to rest in peace ebe ke utlwala morao mono batho ba holo hobane ke rongwe mona ke bontate ba baholo ba mona ha Shiane mona bontate ba meya ke tlo etsa diteboho se itse o monyane fela ba itse ke fihla ke re fela thank you ebe ke qetile ke kgone ke utlwana ha ona motho o pile matsoho ke kopa ho leboha a ke so bone ntho e ntlakana gogozi e le nako ya bana dithule nna ka le la matsatsi ba ha diphapang ba Fokeng re leboha presence ya lona re leboha boteng ba lona program director o tla le shapa thank you Tate Dlamini ba ha diphapang re a leboha haholo ba Fokeng le ba Fokeng kaofela ba re potileng ba tla ba tlo etsa birthday celebration ya mme wa rona e be ntle hakana ke leboha haholo ba ha Moraba le bagotsi ba ha Moraba a santsa a buile ka bona ntate boholo bo bokalo ba bo entseng o lokolla bana hore ba etsetse nkgono ntho e ntlakana ho bima o qolla ka bongwe bana beso mame a yeso a matle
letsoho la lona ke a leboha haholo lona hle ka tsohle tse le tsetseng nkgono ke kgutle ke rata ena ya faituku nkgono mane bo no ba shapa ka faituku hana re ba nyedi re ja diapole re dule ka morao ka mono re hotse tje ha monate lapeng mona ke lapeng mona ke haeso wa itseba jwale ena ya faituku de ke lakatsa hore ka nnete ke ananele bile ke lebohe nkgono letsola hao le a bonala sheba ona tje ditlolo tsa hao di ruteile kaofela ba sebetsa kaofela faituku nkgono ona tje wa shapa faituku fela maposa kana ke empa he nkgono re a leboha faituku re tlameha re thole re tse free e dule o thwa ena e ntshitse di-degrees akere ha ke lebohe hla batswadi ba ka ha ke batla ho senya nako hobane e se le hama morao bona tjena ke leboha dihlooho tse putswa tse ke di bonang mona ho a bonahala hore ho tluwe mosebetsing wa batho ba baholo wa motho a moholo mona a hlomphehileng gore ha ke soka ke bona maqheku le maqhekwana a mangata kana a mang ke ane a dutse ka mane tenteng e kang kana extra ke a leboha boteng ba lona le entse ho be le seriti lapeng la Sheana ke kopa ke fitise molaetsa wa hore ho tla sebetswa jwang ka dijo di-plate di tlotla mo le dutseng teng le fuwe dijo bontate nka lakatsa hore ebe re ka bokana mohlomong haufinyana le tente ene ka kena empa ha o bona hore dutse hantle sa kgathatseha se ka kgathatseha hle bontate ba ka jwale o na le bahlankana ba tlatla ba tlise di-plate ka ho latelana mono batho ba bontate atjhe ke nahana ka ona mantswano diteboho ebile ha di fele ra re thabela hore nkgono o ntse a le teng mme wa rona re sa re tlo nyanya o tswela pele nkgono re leboha ntate Modimo ka dilemo tseo a re adibileng wena ka tsona hore o tlo bone ntho e ntle e kana e entsweng ke ditlolo ke blessing ha ke tsebe ke interpretation Sotho se balehile jwale tlhonolofatso e kgolo empa he nkgono o dilemong tsa distinction wa tseba ke nkgono o dilemong tsa distinction nkgono o 92 motho wa 92 ha o kena sekolo ha o thotse 92% o tswa ke distinction nkgono ke bohlale bona ba esale ha ona motho a bohlale o feta nkgono na tjena ha ke tsebe ha ka tlo re ke tlo tswa pule o buile ntho mpe mpa nkgono wa ka o bohlale mo ka bohlala hona ke leboha hla batho ba bona ke kopa ke sa tsebe ana ke tlabe ke senya ntate program director morena a tamele a tlo bua le tjhaba sa hae happy birthday mtswala oho bana weso ha ke batlo le ho senya nako ke tla kopa fela hore ke adime ditumedisetswe tse ne ntse di sebediswa ke dibui tse ne di le kwana ke emela fela ke emela borena monana bana beso ke sa tla bua ditaba tse ngata di bue ka mtswala ditaba bohle ba mo tsebang le gona ga mo tseba nna ke hlahile mona sentse ke mo tseba mtswala a santsa le mokana ka ba ka dula mona setulong sa borena ha ke soka ke mo kwa mane ne a bitswa ho thwe o qusule la qosa ke so mo bua qosa ha na le bothata wa mpitsa ke tle kwano re tla bua bo ke na le bothata 1 2 le 3 bana weso e se ka re sena se entsweng ke bana ba nkgono mona e ka ba mohlala tjhabeng sena se kwa ha ba sa le bangata batho ba baholo ba lekanang le nkgono so re le borena re ka nnete ra o lebohisa hle Mfokeng ga le lebohisa le lona mameya ga le lebohisa le lona batlou le bohle ba amanang le nkgono ka le leng fela ke le morena ke re tjhaba sohle ha se thabele ba le mameya monana
Ming se mamele seo mamea a se buang. Di hakalo fela tsa bogena ha ke na tse ngata ke a leboha. Meya Shiane le tla ntshwarela mo ke ntseng diphoso. Ke qetile nna mone le nneile ke fella mona ke a leboha. Kumama lo ondizalayo, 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 kumama babe ondizalayo. Tathi wathi ewe tathi uthini ke ngomntu wathi ayisingumama lobephala lencwadi, ayisingumama lobephala lencwadi, tabigumama ngeyithethi esanalwa, tabigumama ngeyithethi esanalwa, ayisingumama lobephala lencwadi, kumama lobephala lencwadi, tabigumama ngeyithethi esanalwa, tabigumama wathi ke ngoku bezathi xa igqibezela ndinje nje kumama, ndinje nje kuma, ndiliyokoyoko ndinje nje kumama, ndinje nje nangesutentsha ndiliyokoyoko ndinje nje kumama, ndinje nje kuma. Check the shoes. Ndiliyokoyoko ndinje nje kuma, yeah, ndinje nje. Yeah. I sing these songs because these songs remind me that whatever I am, I'm what I am because my mother sacrificed everything for me.